Vamos a ponerlo así. Mi amigo se llama Billetín. ¿Ha visto algún billetín por aquí? No. Él es Bart. Ponga mucha atención y vea cómo guiño el ojo al hablar, ¿de acuerdo? Sí, señor. El hombre que busco en realidad, guiño, es Don Soborno. Guiño, guiño. Hay que lanzar los aros. Bueno, se acabó. Este juego se cierra.